Alhamdulillah, wahé adék lôn, nyan ka jeuet telepon. Nyoe ka lagée biasa. Peue lom ka leumah, cukup that ceudah neukalon rihon. Ka foto laju langsong nibak kamera. Ban ka foto laju rakan, ka peuék rijang nibak WA. Bak WA laju ka leumah. Nyang keu di nyan. Habéh leumah ban saboh donya. Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Uroe ngon malam beurayeuk taba. Ureuëng chik, ureuëng chik kamoe inong ngon agam, neutelepon bak ulôn tuan jeuet tapeugah haba. Meunyoe neutelepon bak ulôn tuan, mungken le peusan-peusan untuk syedara. Kadang droeneuh neukeuneuk peuék salam keudeh u Sabang, wahé syedara. Neukeuneuk peuék saleuem keudeh u Anoe Itam, Lian Balohan, nyang meunan rupa. Oleh sabab nyan, wahé Eusubang, telepon rijang neukalon angka, bék salah teugon. Nyan meunyoe salah teugon nyang ka pantan. Ngon ulôn tuan di hanjeuet tapeugah haba. Alhamdulillah, lôn pujoe Tuhan nyang peujeuet alam ladét ngon donya. Mantong meugaréh até lôn tuan, kisah saboh jan hai dék ngon gata. Yoh watée taduek yub bak geutapang. Sampai óh akhé takeuneuk riwang. Di ulôn tuan nyan ka pala. Kru seumangat meunoe keu macam, uroe ngon malam beurayeuk taba. Tapike-pike bak phon mulaan, ka na le lupa daratan nyoe manusia. Udeb manusia di dalam alam, le that peurasaan nyang meunan rupa. Ladôm na putéh lam peurasaan, ladôm na hitam, pih hék tagoda. Meunyoe telepon bak ulôn tuan, neukalon neubui. Wahé rakan, peue han jitamong? Meunyoe han jitamong, neuteugon-teugon rijang, mungken nyoe sinyal dalam udara. Kareuna angén teuga that jibaplueng keudeh blah sagoe Medan. Kon payah hana ban óh taeu rupa. Angén that teuga, wahé adoe. Ka padum uroe nyang meunoe rupa, ureuëng pih susah óh tangieng jinoe. Kareuna hai adoe hana meudaya. Mapeue tapeugah nyang meunan macam. Nyoe keuh meunoe hai rakan beurayeuk taba. Mapeue tapeugah nyang meunoe macam, itulah keuheundak Tuhan beurayeuk taba. Meunyoe na tasaba wahé rakan, mungken óh akhé teungoh meunang óh akhé masa. Kru seumangat lôn pujoe Tuhan, bék lupa daratan nyoe manusia. Nyoe karab geutanyoe, inong ngon agam nyoe karab lom buleuen Maulud hai rakan. Pakriban rupa. Óh teuka lom buleuen Maulud wahé Eusubang, nyan ka lom meunan. Alhamdulillah, lôn pujoe Tuhan, uroe nyoe rakan, kareuna mungken hana syedara-syedara lôn bak TV di sinan. Kon salah lôn tuan, kon salah gata. Memang geutanyoe dalam peukeurjaan. Poh 4 hai rakan meusaboh gohlom na. Ya, na masalah lagée. Nyang keu meunoe macam. Ma tapeugah haba sidroe, maklum teungku droe. Nyang meunoe rupa, tapi insya Allah, meunyoe na panyang umu nyang geubri lé Po, pasti geutanyoe tasamoe haba. Ibarat lagée teuni nyang ka u likot wahé rakan. Ngon ulôn tuan nyan peugah haba. Ramé ureuëng dum telepon bak ulôn tuan. Teubayang peusan-peusan yoh masa lama. Sulông kamoe bandum dinoe he syedara, teuka angén dalam nanggroe manusia. Sakét tuboh po ma peuteun, Sakét tuleueng po masawa. Neukandong sikureueng buleuen, badée ujeuen ulôn neuba. Bermacam-macam manusia nyoe. Dum nyan susah, poma yoh masa awai, bék lupa daratan, eu manusia. Sayang that poma watée tabayang, watée dalam kandungan yoh goh lom lahé ta. Geuba-ba tanyoe nyan ban taboh nyan uroe ngon malam lom geujak keureuja. Deumi ngon ayah geumita beukal untuk keuhidupan ateueh peurmukaan donya. Sikureueng buleuen karab trok sithon, lahé adék lôn keunoe u donya. Bak watée lahé gata u nanggroe, mata nyan eu adoe ka tamong ma. Tamong ma, wahé ureueng rakan, di poma badan geutimang gata. Geupeuéh lam ayôn laju reujang. Geuayôn yoh nyan lé poma gata. Allah hai do, do dai di. Boh gadong di, boh kayée uteuen. Ka éh aneuëk dalam dodi. Poma ngon abi até rihon. Geuayôn tanyoe. La ilaha illallah. Hana payah neubalah guna ma. Ha meunyoe tatem neutajak, tajak babeuet. Taleueng paleuet neu talakée doa. Hana payah. Dum nyan di poma yoh masa awai, gaséh ngon sayang hai dek keupada gata. Cuman oban ka rayeuk tanyoe. Nyan ka na keukayaan, taboh isi pisang payah pucang keuma. Neuci neupike, neuci neubayang. Taboh isi pisang jak tunggée bak ma, subhanallah. Di mak hana péng ureuëng ci bak meutuah. Gata taprah bak inong gata, tajak lakée utang. Neuci neupike, neuci neubayang, bék lupa daratan hai manusia. Nan teutudub gurée eungkoh peurayeuk, yoh mata ubé ôk gata gohlom na. Mata amat taboh isi pisang dak putang pada poma. Oleh sabab nyan, wahé ureuëng rakan, jinoe gobnyan ureuëng ka tuha. Tausaha tawoe bak uroe mak meugang, tajok peue-peue nyang na mudah. Alhamdulillah, saba taka, tajok péng, tajok lumpeue. Peubloe keubeue, meunan lom rupa, jok beulaya. Meunyoe seandainya geucok ureuëng chik bak meutuwah eungkoh peurayeuk, tanyoe ubé ôk cit mata gohlom na. Pat péng lam nanggroe han teb eu adoe. Meusidroe poma. Maka jasa poma han ék tabalah, melainkan Allah balah guna ma. Meunan cit lom seureuta ayah geumita nafakah yoh goh rayeuk gata. Geumita nafakah sideh ngon sinoe. Sabe tiep uroe geuh nyang mita, meugoh meuteumeung, sabe geupuwoe. Kareuna sayang aneuëk droe di rumoh tangga. Óh rayeuk bacut wahé rakan, gata óh nyang geujok sikula. Geupeutok, peutok bajée, geupeutok, geubloe sipatu, geupeutok luweue, geujak sikula. Ilong meunan uroe jih, yoh mata awai. Maka bék lupa daratan keupada poma, enggak bisa indah. Nyang lupa daratan pada poma ibarat kisah aneuëk ramayang Pak Ramli, aneuëk ramayang. Aneuëk lupa nang yoh taboh mata. Tapi óh neulheueh ka jeuet keu batée, meunan keuh teuntée óh akhé masa. Dikheun lé kiamat nibak masa nyan, watée lôn jak dilée wahé ureuëng rakan, mak ulôn tuan nyang paleng muda. Tapi óh watée lôn woe ka tuha han ban. Kon poma badan meunan keuh rupa. Ipoma bak mata nyan ka geuleueng jaroe. Wahé aneuëk nyang that lôn sayang, lôn hai aneuëk poma gata. Uroe jih watée ka jak lôn muda seudang, watée ka riwang ulôn ka tuha hai aneuëk. Kana jimungki kon poma wahé u rakan. Kapai jiriwang u laôt raya. Geubeudôh poma geudong ateueh peulabohan. Geuleueng jaroe bak Allah Taala. Meunyoe kon aneuëk lôn ya Allah, geulumbang bicah laju teuka. Bak masa nyan wahé u rakan, neupeubeudôh geulumbang oleh Allah Taala. Neucok kapai neupeujeuet keu batée. Kareuna kreueh that ulée kiamat ceulaka. Maka oleh sabab nyan, meunyoe ngon poma bék peugah bak wahé u rakan. Kisah keujadian yoh jameun purba. Nyang hana gaséh keu poma lam donya jinoe meularat handphone. Sabe tiep uroe paké syedara. Adak na hareuta tanyoe tapeubloe. Meubacut hai adoe hana idong péng bak gata. Kareuna pakon lupa daratan pada poma nyang meutuwah. Cukup that payah bak useuha. Ubit mantong. Geuboh lam tumpée, geuba bak keudée. Gata geuwa. Watée malam wahé u rakan, gaséh ngon sayang poma gata. Bak saboh jamoe poma meupiet-piet, bak saboh pijet poma meujaga. Óh seumasa tuboh teusakét, ubat geupeujép nyan ulée poma. Dum nyan keusayang aneuëk meutuwah, watée ubit ka jasa di poma, ayah jak keureuja. Tiep uroe Allah jak mita nafakah aneuëk deumi keu gata. Gata ka rayeuk óh lheueh nyan geujok kuliah ubak madrasah, gata nyan geuba. Bék lupa daratan aneuëk lôn, aneuëk meutuwah, poma ngon ayah tabalah jasa. Seandainya tabayeue jasa poma adék bak meutuwah, cukup that payah. Hana péng geupeugah tinoe lam donya. Peue meusim peubloe. Maka oleh sabab nyan baik pun poma ka tuha, syeuruga diyueb tapak poma syeuruga geutanyoe. Meunan kheun proe, meunyoe durhaka keu ma, han tamong syeuruga teungku. Magasoe teungku jeuet. Meunyoe durhaka keu ma, han tamong syeuruga, magasoe jeuet. Hana terkecuali. Sayang that mak geutanyoe. Geupék-pék neukalon hana patéh ureuëng syiek bak meutuwah. Geujak mita nafakah. Kadang na undangan bak rumoh gob. Tiga-tiga geulangkah. Kuéh hai bak meutuwah geupuwoe keu gata, geuku bak ujong ija. Dum nyang tutah. Meunan keu adék bak meutuwah. Syedara-syedara dumna. Jinoe ka kaya wahé rakan, neubalah cut bang jasa keupada poma. Neucok poma laju reujang. Beutiga óh lheueh nyan teungoh tamong syeuruga. Lôn piôh dilée siat wahé rakan, untuk óh lheueh nyoe lôn sambong teuma.